tou lemond. Anfet, mo fer mo video deor parski mo ti pe dormi andan. Donk, zordi mo pe koz kont bann ser ki mer selibater kouma mwa e ki pe bizin zwenn le de bout. Mo ena enn ti tips pou zot, bann tifi. Alor, ofet, toultan mo pe bwar dile kabri, dile vas, to kone bann dile dan bwat, tousala. Apre, mo realize ki anfet, mo kabri mwa, mo vas mwa, non, ki fer mo bizin bwar sa bann dile la? Nou kapav bwar nou prop dile. Mo, se toultan kouma mo dekouver sa. Anfet, mo ti pe ponpe, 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 to kone mo met dan bibron, met dan frizider. Me enn zour mo dir, "Oh, yo, sa pou gate," mo ti met tro boukou bibron. Mo'nn al gete, mo'nn goute, e ler mo'nn goute, mo dir, "Eta, mo met enn tigit disik ladan, extra bon." Mo dir, "Be savedir nou kapav bwar nou dile." E la, mo'nn koumans fer lexperyans, mo'nn koumans fer enn tigit diber, mo'nn koumans fer enn tigit yaourt, mo'nn koumans fer, mo dir, dile kaye, tousala. E la, mo'nn sey sa dan mo bann briye, kan mo ti bizin fer, mo met sa guacamole, tousala. Mo'nn met sa ladan. Tou bann zafer ki to bizin met dile, mo ti fer milkshake, cappuccino, tousala. Mo'nn met sa ladan. Bann dimoun pa'nn kone, zot inn bwar tou. E la, mo'nn dir, "Oh, yo, mo bizin kre mo konpani." E la, mo'nn kriye li Mama's Milk, alias Mama Dile. Savedir ki mwa, mo donn twa dile, dile mama, to konpran, to gagn li, li natirel, li pa fer boulboul, li korek, se 100%, pena prezervater, pena nanye, li o natirel, kouma dir, depi tomem sa. E la, mo'nn sey enn zafer, kouma dir, selman li inpe tigit parski mo kantite, kouma dir, dile ki mo ena dan mo de bwat, li pa ase. Donk, gete, la, to trouv li la, se pasterize. Mo'nn realize ki nou kapav fer sa, nou kapav komersialize. A tou bann mama ki pe get mwa aster la, si zot ena bann dile, kouma dir, zot pa pe servi, kouma dir, baba inn fini bwar enn kote, pa pe bwar lot kote, ponpe met dan boutey, avoy mwa, nou fer komersialize, nou gagn kas avek sa, parski se enn zafer natirel sa, vinn depi nou lekor sa, se enn zafer ki 100% natirel. Apre nou, nou imin, nou bizin bwar dile imin, nou pa kapav bwar dile vas, bwar dile kabri. Me keske se? Nou bizin bwar dile, nou deza ena li, Bondie inn donn nou. Me nou bizin servi, nou pa kapav zete, kouma dir, baba inn fini bwar. Me de ena, li bwar enn kote, lot la gagn enn lot, to pe konpran, akoz sa mem ena de, enn pou nou, enn pou baba. Donk, tou bann mama ki interese, fer mwa kone, pou fet de mer, la nou kapav fer gato avek sa, mo kapav donn zot fer yaourt, anfin, zot pas komann avek mwa, savedir, nek komant anba, tou bann mama ki interese, nou fer sa biznes la ansam. Se koumsa bann ser ki nou pou sorti dan nou problem. Mwa, mo dir twa, nou pou zwenn le de bout, mo bann ser. Mama's Milk is the way to go. E li vegan, li tou zafer, parski nou mem ki pe prodwir, pa pe touy okenn zanimo, pa pe fer okenn sakrifis, nanye, parski se nou, se nou mem, se nou dile. Vwala. Alor, fer mwa kone, mo donn zot kouma fet de mer, oke? Ale, ale. Ponpe, mo ser.